Үтүө күнүнэн мин Аня Иванова диэммин, чинчийэр үлэм аата Түүлээх нэһилиэгэр оскуола арыллыыта. Үлэм сыала Түүлээх нэһилиэгэр оскуола арыллыытын чинчийии бу сыалы ситиһэр инниттэн маннык соруктары туруоруннум. Түүлээх туһунан кинигэлэри булуу, кинигэлэртэн бу тиэмэҕэ сыһыаннаах суруйуулары көрдөөһүн, булбут материаллары наардааһын, үлэни толоруу, түмүк оҥоруу. Төрөөбүт дойдубут устуоруйатын билэрбит наада, ол иһин бу үлэ тоҕоостоох дии саныыбын. Бу тиэмэ киэҥник сырдатылла илик, онон сонуннук көстүөҕэр эрэнэбит. Үлэ объега, Түүлээх оскуолата төрүттэниитэ, туттубут ньымаларым, көрдөөһүн, булуу, ааҕыы, ырытыы, сабаҕалааһын, оччотооҕу кэмҥэ кытыы сиргэ оскуоланы арыйтарыы элбэх үлэттэн тахсыбыта буолуо. Бастаан Түүлээх нэһилиэгин туһунан кинигэлэри буллум, аахтым, наадалааҕы көрдөөтүм. Онтон кыраайы үөрэтээччи Афанасий Алексеев уонна кини кыыһа суруйааччы Мария Решетникова суруйууларынан туһанан үлэни толордум. Түүлээх нэһилиэгэр үөрэх сайдыытыгар Конан Степанович Алексеев диэн киһи улахан өҥөлөөх эбит. Кини Палацилина Василий Красовтуун доҕордоспут уонна киниттэн үөрэммит. Конан оскуоланы арыйтарар туһунан туруорса сатаабыт, онтон туох да туһа тахсыбатах. Кэлин өр кэпсэтэн олоххо киллэрбит, онон Арҕаа Хонууга 1920 сыллаахха оскуола аһыллар буолбут. Учууталынан Ушницкай Платон Афанасьевич үлэлии кэлбит. Онон Түүлээххэ оскуола арыллыбыт күнүн архыып докумуоннарыгар уонна үөрэнээччилэр ахтыыларыгар олоҕуран 1920 сыл сэтинньи 20 күнэ диэн ааҕыллар. Ону туоһулуур докумуоннартан биирдэстэрэ учуутал Ушницкайга пенсия ананарын туһунан 1927 сыл сыллааҕы сурук. Бастакы бэринээччи Василий Алексеев ахтыытыгар оскуола балаҕан ыйыгар буолбакка хойутуу арыллыбытын туһунан чуолкай суруллар. Оскуола саҥа үлэлиэх курдук буолан иһэн сабыллан, онтон сэтинньи ыйтан толору үлэлээбитин учуутал үлэҕэ анаммыт бэрикээһин бигэргэтэр. Бу үлэни толорон баран маннык түмүктэргэ кэллим. Оскуола Конон Степанович Алексеев утунньук куонан туруорсуутунан төрүттэммит. Үөрэх народнай комиссариатыгар үлэлээбит Иван Семенович Турантаев аадырыс төһүү күүс буолбут. Оскуола маҥнайгы учууталынан Платон Афанасьевич Ушницкай үлэлээбит. Сабаҕалаабытым курдук оччотооҕу кэмҥэ кытыы сиргэ оскуоланы арыйтарыы элбэх үлэттэн тахсыбыт. Үлэни толороммун оскуолам туһунан элбэҕи биллим. Манан тохтообокко салгыы дириҥэтэн чинчийиэххэ сөп эбит. Бу үлэ төрөөбүт дойдуларын ааспыт олоҕун сэҥээрэр дьоҥҥо туһалаах буолуо дии саныыбын. Уруокка кылаас таһынан дьарыкка туттуохха сөп. Кинигэннэн үлэлииргэ наадалаах материалы буларга, наардыырга, тэҥнээн, ырытан көрөргө, үлэни ирдэбил быһыытынан толорорго үөрэнним. Болҕомто тииймэхтэр.